Elimizde el abadanlıǵı eń dáslep máhálleden baslanadı súreni astında ulıwma xalıqlıq qayırqomlıq shembiligi bolıp ótpekte. Shembilik dawamında Ózbekstan mámleketlik dentárbiyası hám sport universiteti Nókis filialı kewilli student jasları Turan MPJ aymaǵında jaylasqan Qarataw kóshesi 12-jayda jasawshı Qundız apanıń úyine kelip, abadanlastırıw jumısların alıp barmaqta. Kewilli student jaslar kelip járdem berip atır. Raxmet. Mına teregimdi shawıp berip, mına jerdi jıynap ketip atırıptı. Raxmet. Oqıwlarda tabıs bolsın, mına basqarıp júrgen muǵallimlerge sol jumıslarında tabıs tileymiz. Keleshek jaslardı tárbiyalaw, sharshamań. Hámme jaslar baxıtlı bolsın. Raxmet Prezidentimizge, sonday kelip járdem berip atır. Jaslarǵa tuwrı jolǵa baslap atırıptı. Raxmet basshılarǵa, Prezident boladı. Jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın. Raxmet.